Qaannamik unammersuarneq 2026 aallartilluinnalerpoq. Ammaanersioreernermi borgmesteri oqaaseqaqqammerpoq. Tassa massakkut arnat allanaqattaassapput 20-ninngaanniit 34 ukiullit. Siulliulluni aallartinniarpasippoq Ida Nielsen Nuumminngaanniit. Pissanganassaaq qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa ullumikkut allanaqattaarneq ingerlanneqartussanngornikuuvoq peqquteqartumik. Ullumikkut naatsumut parruttussaanikuugaluaramik programmi malillugu, kisianni Qaqortormiut containeriat tikinngitsoormat aatsaat unnugu tikittussaammat, tikittussanngorsimammat. Taamaalillugu programmi allanngortiallanikuuvoq ullumikkut aqagulu allanaqattaarnerit ingerlasussanngorlugit. Taava aatsaat tallimanngorpat naatsumut parrunneq aallartikkumaarpoq meeqqat inersimasullu. Ullumikkut inersimasuinnaat unammisussaapput 20 til 34 ukiullit arnat angutillu. Taava sinneri aqagu ullaatungaaninngaanniit aallartikkumaarput. Tassa maani Inussivimmi iserneq akeqanngilaq, piumasut Nuummiittut kikkulluunniit isiginnaariarsinnaapput. Iserneq akeqanngilaq. Allanaqarfik et-imigooq Ivinnguaq Aani Ilulissaneersoq. Taava to-mi Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Taava tre-mi Ida Nielsen Qajaq Nuummeersoq. Ukua en, to, tre-miittussat pissaangilaarpakka. Aappi, tassa taamaappoq. Ukiut kingullerni taakkua imminnut unamminngaatsiartarput qajartullu nammanngorniunneq eqqarsaatigalugu. Tassa katinnerani unammissutini qulingiluaasuni katinnerani kuultinnannerpaaq imaluunniit pointinnannerpaaq qajartullu nammattut toqqarneqartarami. Tassa taamaakkami unammissutsit assigiinngitsut qulingiluat angusaqassaarfigilluaraanni qajartullu nammanngorniunnermut annguttoqarsinnaasarami. Taakkua allanaqartarfik et, to, tre-miittussat ukiut kingulleq qajartullu nammanngornikuupput. Aap. Piareersimagussi allanaqattaartussat allanaqattaarfimmut pisinnaavusi. Tassa siorna qajartullu nammanngorniunnermi katinnerani pissartanngorami imaattoq Ivinnguaq Aani Nuumminngaanneersoq, taamani massakkut Illermiut peqataavoq, Ilulissanilu nuunnikuugami. Taava nummer to-nngorluni Ida Nielsen. Taanna massakkut aamma allanaqattaarnerfimmi nummer tre-miissoq. Taava siorna nummer tre-nngornikoq Aminnguaq. Aamma allanaqattaarnermi tassa ataatsikkoortussaammata pissanganassapput ulloq siulleq qanoq pointinnaffigisinnaassaneraat. Siorna allanaqattaartut aamma malinnaaffigilaarakkit pikkoriffigigamikku allanaqattaarneq parrunnerillu kinngusaarnerillu. Tassa aamma eqqaalaarsinnaarput ippassaq qaannanik misissuisoqarpoq, qaannat nalilisartuninngaanniit akuersissutigineqartaramik pissusissamissanaajunersut kalaallit Qanga sanariaasiat malillugu, qaannioriaaseq malillugu, sananeqarsimanersut. Tassa kikissat skruet allallu atoqqusaannginnamik. Allunaasaq qisuk. Tassa. Taakkua malinneqarnersut allatigullu sannaa allanartuunersoq misissoqqissaarneqarput. Taamaakkami ippassaq ajunngitsumik aamma ingerlasoqarpoq. Aaqqitassallu aamma aaqqissuunneqariarlutik misissorneqaqqittut aamma akuersissutigineqartut nalunngilara. Aana Pia Jensen ilusinersoq ingerlavoq. Allunaaqattaarfik 4-mi. Oqaatsuaasaarnermut killippoq. Tassa aajuna allunaaqattaarfik 1-imi ivinnguaani qulaammillugu pivaa. Ivinnguaq Anja Olsen Ilulissaninngaanniit unammilluni aallartinneqaaq. Tassa siorna arnani pissartaat Ivinnguaq Aani immikkut qinnuteqarluni inersimasunut peqataavoq. Qassinik ukioqarpa? 18. 18-inik ukioqassaaq. 18-inik ukiulinik peqataasussaagaluarluni immikkut piginnaaneqarluarnini takutittarlugulu pisarami unammisaqarluarumallunilu immikkut qinnuteqartarpoq inersimasunut peqataanissaminut. Inuusuttuaraallunili qinnuteqartarpoq tuukkannanniuttunut. Aap. Aamma piumassuseqarluni aallussigami. Sulilu inersimasunut ukiumigut angutinngikkaluarluni qajartallammanngortalereernikuuvoq. Eqqaamaniarpara aappassaa marloriarluni qajartallammak normu 1 pissarsiarinikuuaa. To, tre-lu aamma angunikuullugit. Tunuussineq aamma sakkortulaartarpoq naanut. Naat nukittullualaarnissaat pingaaruteqartarpoq tunuussinermut. Tassa allunaaqattaarneq timimut nukinullu assorunartorujussuusarpoq. Eqaallunilu nukittulaartariaqarpoq allunaaqattaarneq pikkoriffigissagaanni. Allunaaqattaarnermi periutsit, makeriutsit 78-iupput saamimmut illuinnarmut. Taava illuatungaanut talerpimmut ilanngutissagaanni qassersuuppat, amerlasoorujussuupput. Taakkulu makeriagassat halv time iluani periarneqartussaapput. Tassa saamit talerpillu makeriassagaanni 156-iupput. Ukua. Cirka. Tassa allunaaqattaarnermi siornatigut killeqanngitsumik pisinnaasanik aallaavigalugit allunaaqattaartoqartarnikuugami. Taavalu piffissarujussuaq ilaannikkut atorneqartarluni inummut ataatsimut. Unnuarsuarmut unammineq ingerlasarnikuummat allanngortiterisoqarnikuuvoq ataatsimeersuarnerni tassa Periarnermi ataatsimi inuk ataaseq halv time, 30 minut periarfissarivaa. Unammissalluni taavalu taassuma iluani nammineq sapinngisani naapertorlugit allattorsimasut tulleriiaarlugit unammineq ingerlassinnaasarpaat. Saamik allunaareqattaarneq una sakkortuujugami eqaalluinnarnissaq taavalu timikkut nukittunissaamik pingaaruteqangaatsiarami angusassaq namminermik pitsaanerpaatinniarsarigaanni taavalu aamma sungiusarluarsimanissaq pingaaruteqartarluni. Taamaalluinnarpoq. Allunaareqattaarneruna imaannaanngitsukasik. Taavalu sungiusarluarsimanngikkaanni angusarissaarnissaq ungasingaatsiarsinnaasarluni. Aamma alutornarpoq allunaareqattaarnerminngaanniit unammersuarneq aallartittoq uani allunaareqattaarnermi ilaanni qaatiternerit pisaramik parrunnissumik ilaanni qasilligisoornerit aallartittaramik. Aap, ilumut. Pissanganassavarlu allunaareqattaarnermi ullumikkut qaattoornerit qanoq annertutigiumaassanersut unammersuarnermi aatsaat aallartilaarpoq sulilu parruttoqannginnami. Kisianni qujanartumik tamakkununnga illersuutinik peqarluartarmata niuertarfiit. Suu. Imaattut assannut tapiusannguit atullattaartalernikuuaat siorna aatsaat takuakka taakkua tapi atoraat qaattoornereersaatitut. Tassa Ivinnguaq Aanip unammillertaa massakkut takusinnaavarput Ida Nielsen bane 3-mi. Allunaareqattaarneq aamma ingerlaleruttorpaa. Tassa Idalu Ivinnguaq Aanilu aamma ukiuni massakkut tullerani arlaqalersuni imminnut unammingaatsiartarput. Parrunnermi naligiipajaarsinnaasarput imminnut qaangeraassinnaasarlutik. Kingusaqattaarnermilu aamma imminnut unammingaatsiartarlutik. Aamma massakkut allunaareqattaarnermi pissanganassaaq qanoq imminnut pointigut qanitsigiumaarnersut. Idap singernermillugu pivaa. Aap, ugguuna imaattukkut. Massakkut oqaluffitsigut. Aap. Idap singernermillugu pinerani imaattalimi aappaa qullasinnerutilaarsimagaluaruniuk oqinnerusumik periassagaluarpaa. Aamma allunaaqattaarneq teknikkilerujussuusarami. Qanoq oqinnerusumik periarsinnaanerlugu ima sungiusarnitsinni aamma angusarpugut taakkua. Joo. Soorlu singernermillugukkut palluussinerit taakkua aamma immikkut teknikkeqaramik. Tassa aamma oqaatigilaarsinnaavara 1993-imi unammeqataaqqaarama, taamanikkut allunaaqattaarnermi periutsit ukunatulli malittarisassaqarlutillu aalajangersimasumik makerigassaqannginnamik. Tassa taamanikkut nammineq pisinnaasat aallaavigalugit nammineq nassaarisimasat makeriaatsit assigisaallu pioreersut makeriarneqartarmata, taavalu allunaaqattaarnerup ingerlanerani nunamut toqqusaanngivilluni allunaaqattaarneq. Nunamut tuallakkaanni tassa unammineq unitsinneqartarpoq. Kisianni eqqaamanngilara taamanikkut qanoq pointilersoriaaseqartoqarsimanersoq. Allunaaqattaarnermi Ukua massakkut malinneqartartut aterpassuit pointillu inississorneqarnikuupput 1994-imi Sisimiuni pikkorissarnermi. Taannalu aamma peqataaffiginikuuara. Tassa aatsaat 1994-imi inississorneqarput periutsit amerlanerpaartaat. Imaallaat aamma paasisaarfigilaarpara taanna. Aappi. Taakku allanarattaarfitsimi Iinnguaq Aanip usingiaalerluni pakassummillugu ivaa. Aamma taanna manngilaartarpoq. Ukua nammattakkat inersimasuni arnani 5 kiilomik oqimaasseqartaramik. Taava immaqa Tassa Ivinnguaq Aanip aamma allanaraqattaarneq assut pikkoriffigigaa takuneqarsinnaavoq. Ukua qajaasaarnerit aamma illuinnaat una periarneqartoq aamma oqitsuinnaanngilaq. Taava teknikkeqartorujussuulluni makissagaanni. Taanna qanoq arriitsumik aamma periartariaqartarami naanut nissunullu aamma talinullu nukkiornartuuvoq. Sapinngisami malinnaallusi kikkut tullermuuttut ingerlaannaq naammassigaangata. Aap, tassa Ivinnguaq Aanip una periagaa qajaasaarneq tigusilluni. Tassa imerfik natermiittoq tigoriarlugu kiivaa. Taavalu assanik inisseqqeriarlugit talinilu makilluni. Aamma iluatsillugu. Aamma taanna ilungersornartuuvoq nukersornangaatsiarlunilu pusinngalluni tigusinnarluni makeqqinniarneq nukersornangaatsiartarami. Kusanarlueqqinnaartumillu Ivinnguup makippaa. Sivisusarluarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Aamma allanaraqattaarneq pikkoriffigigamiuk. De den næste er As Henstad 149. I nummer 3. Allanaraqattaarneq assorunnartuummat aamma isiginnaartuulluni. Ilaanni misigitsoorluni uiqataanarsinnaasarpoq assooqataallunilu. Natalia Manrud Nielsen, 143. Nummer 1. Tassa qaannamik unammersuarnermi unammissat assigiinngitsut qulingiluaapput. Taannalu allanaraqattaarneq ilagivaat. Unammersuarneq naammassiartornerat qitippaarneraniluunniit aamma timimut sunniuttarpoq soorunami ullut tamaasa unammisaqattaarnerat pileraangata. Taava saniatigut meeqqat isumaginiarlugit unammeqataaniarlunilu unnukkullu aamma ataatsimiinnerit ullormik pisimasunik naliliisartut holdlederillu naapittaramik. Taava soorlu holdlederusimagaanni unammeqataallunilu naliliisartuusimaallunilu ataatsip tamakku ikiutaaffigigaanni unammeqataannermi aamma timimut sakkortoorujussuanngorsinnaasarpoq. Usiagalerluni Ivinnguaq Aani 5 kiilomik qajaasaarneq tigusilluni aamma sapersaatiginnguarnagu makippaa. Tassa Ivinnguaq Aani pikkoriffigisaa aamma ilagigamik allanaraqattaarneq. Nukittoorsuataaraa takuneqarsinnaavoq. Kisianni qajartullammanngorniuttunik aamma qanoq allunaaqattaarnermi siuariarnissaq pingaarutilerujussuusarami. Aamma pointitigut siuariaatigisinnaavaa ulloq siulleq ukua paarrunneq eqqarsaatigissagaanni. Tassa taamaalluinnarpoq. Qajartullammanngorusukkaanni unammissat qulingiluat pikkoriffigilluinnartariaqarpoq. Qajartullammammut top tre-mi inissinniaraanni tassa unammissat qulingiluat tamaasa pikkoriffigigaanni sungiusarluarsimagaannilu anguneqarsinnaasarput. Naatsumik paarrunneq, allunaaqattaarneq, kinngusaqattaarneq, maqittarneq, iligiikkaarluni kinngusaarneq, takisuumut, takisuumut paarrunneq. Saaqqusersorneq. Saaqqusersorneq. Toriarneqqusaanneq, naakkiarneqqortusaanneq. Taava naggatigisartagaat iligiikkaarluni paarrunneq. Tallimariarluni qipineq qajaasaarnermi Ivinnguaq Ahnip tallimarialuutsippaa siulleq. Taava uterlugu en, to, tre, fire, fem. Fem, ja. Tassa pissaangilaarnikuuara taanna ukua massakkut allunaaqattaarfiit naannerpaaffissaminiikkunaramik. Ja. Qipinermi una sakkortusingaatsiartussaagami. Ivinnguullu ajornartorsiutiginngillugu tallimariaq qipineq iluatsippaa illuttut. Taava tallini paarlaallugit nissinilu. Kusanaq. Aamma silamut aallarnartarpoq taanna. Illuanut tallimariarluni aamma uternertaa tallimanut. Taava talli aappaanut nuunnermi aamma taamatut. Taanna silamut aallartoornartarpoq tulleriiaannarluni ingerlanneri. Tassa Ivinnguaq Ahni A. Olsen inersimasuni 20-34 ukiulinni peqataavoq immikkut qinnuteqarnikuulluni. Inuusuttunnguamik suli inuukkaluarluni inersimasunut unammillerluni takuteqqippaa qanoq piginnaasaqarfigitigalugu allunaaqattaarneq. Imaluunniit tutugu siorna 18-iliigunarpoq immaqa ukioq manna 19-it. Kisianni piginnaasaqarluarami tuukkannanniuttunik 20-34 ukiulinni peqataasarpoq. Massakkut makeriagassaq ingilluni, ingillunimi taaneqartartoq. Uninngalluni ingilluni. Allunaasaq issakatsiartinnagu kingumut iluatsinngitsoorpaa. Siumornermini iluatseriarlugu. Tassa allunaaqattaarnermi itigaraanni periaqqinneqarsinnaapput ataasiarlutik periaraluakkat. Kisianni issakatsiarnermut nuuppoq, nuuppasippoq. Ingilluni issakatsiarneq. Taanna aamma siumut makeriartussaassagaa aap iluatsillugulumi. Issakatsiarluni kingumoornertaat takussavarput piniarneraa. Taama allunaaqattaarluni kiagunnartukasiusarami imerusunnartarpoq assut. Allunaaqattaarneq sakkortuukasiugami nukinut timimullu. Una aamma allunaariattaarnermi periakkat sakkortusiartuinnartuugamik. Taava timeq ilungersuleriartornermini sakkortusiartuinnavipput. Ukua qasunngasumik kingulliit ilaanniittut imaluunniit kingulliit pissanerai assut pissaanngivakka una allunaariattaarnermi ivinnguaani pikkorissuugami. Massakkut ingilluni tukimut saalluni. Tukimut ingilluni. Periarniarpasippaa. Tassa allunaariattaarnermi periagassat amerlangaatsiaramik ilaatigut eqqaamajuminaassinnaallutik atii taava periagassat tulleriiaarneri. Taamaattumik ikiorteqarsinnaasarput allunaariattaartut oqaluttulerlutik pappilissamillu paarisaqarlutik. Iluatsillugilumi. Aamma sungiusartarnermi tulleriiaartaraluarlugit unammersuarnermi puigujoqqajaanarsinnaasarami tulleriinneri. Aap. Aamma puigujoqqajaanarnera unammersuarnermi pissanganermiittarunarami taanna. Unammigaluarluni allunaariattaarnermi pappilissamik paarisoq. Aamma ilitsersuussisinnaasarpoq qanoruna makeriagassaq, sorleruna, sorliumaannaasaq, taava arlaatigut apeqqutissaqaraanni oqaluttuullugu ussersuunneqalaarsinnaasarput. Illuatungaa aamma iluutseriaramiuk. Soorlu una aamma aatsaannguaq allunaariattaaq 35-mi takugunarlugu ilitsersuutinik titartagartallu paarineqartut. Joo. Tassa aamma Ida bane 3-mi aamma ingerlalluarpasittoq takusinnaavarput. Ivinnguaq Aanip unammillertaa. Tassa immaqa pingaarnerit ilaat. Kisianni aamma takujumaarpugut tulliuttut aamma arnat allat piginnaasaqarluartut ilissi nalunngilarput. Allunaariattaarnermi tulliuttussaq aamma pissanganassap isiginnaarnissaa. Tassa Ida massakkut qajaasaarneq usiagalerluni naammasseqqammerpai. Ida Nielsen Nuumminngaanniit qajartullammanngorniunnermi aamma angusarissaarluartartoq. Tassa Ida Nielsen Nuummut tikinngikkallarami Danmarkimi qajartortartuuvoq. Taava kinngusaqartarnermi danmarksmesteriusarluni. Sulilu taanna ukiut tamaasa Danmarkimi pissartanngorniunneq kinngusaqartarnermi peqataaffigiartortarpaa nammineq. Taava isumagalugu. Massakkut nammaassaariarneq tassa tunumut pissalluni aamma oqigilluinnaqqissaarlugu iluatsippaa. Taava siumut misilittussaassavaa. Tassa nissut ataatsikkoqqissaaq pissinnermi nissut tunngatinneqartussaapput. Avissaajaallappata iluatsinngitsoorneqartussaatut nalilerneqartartussaavoq. Tassa aappassaa periareerami tullianut ingerlaqqittariaqassaaq periakassamut. Aamma ingillunimut killissagunarpoq Ida. Tassa aamma allunaaqattaarnermi aqqusaarneqartartut ilaat allunaasaminngaanniit nakkartoqarataarsinnaasarami. Taamaattumik matrasseerannguanik illersuuserlugit imaat. Natermi ilissisoqartarpoq. Ataasiarnatik nakkartut. Aamma annernalaartassaqigami nakkarluni. Taanna Ivinnguani sukangasumut nuussimavoq. Aamma bane 3-mi, bane 2-mi. Aminnguaq Mathiussen. Qajaasaarneq iluatsinngitsuulaarpaat takuara nakkatallattoq kisianni annerusumik ajoqutigerpasinngilaa. Qajaasaarneq usiaalerluni aamma oqimaatsuugami. Sungiusarsimanagu sakkortusarami. Tassa arnani nammattagaq 5 kilo. Qajaasaarnermi piniaraanni 5 kilomik oqimaassoqartussaagami. Aminnguaq Mathiussen siorna qajartullammanngorniunnermi nummer 3-nngornikuugami aamma taakkununnga massakkut unammisaminut unammillingaatsiartussaassooq nummer 3-unini illersussaganiuk imaluunniit qaffatseriassaguniuk katinnermi pointit eqqarsaatigalugit. Iluatsillugulumi qajaasaarneq Aminnguup illuatungaanut iluatsinngitsooraa. Saniatungaaniipporlu Ivinnguaq aani sukangasuumi periakkani aamma iluatsinngitsooraa. Misigeqqissaneraa takussavarput. Inussivimmiippugut, iserneq akeqanngilaq. Qanormaa taasarpaat? Kiillugu. Kiillugu. Aamma taanna sakkortuvoq kiillugu. Kiillugumi siulliusarpoq nerfallartillugu. Tassa assaat kiinnap tungaanut saatsillugit. Taava assaat akornanni allanaas kiillugu. Taava illuatungaani nioq qaqillugu. Tassa Ivinnguaq aani minitserutilernissaa ilimanarserpasippoq. Marloqeqqat aallartinnikuupput, massakkullu marlunngorluinnaliviippoq. Tassa halv time iluani makerigassat pineqartussaagamik. Taamaattumik minutsini atorluassagunigit periagassani tullii sukkalaartumik periarniartariaqassavai pointinnalluassaguni Ivinnguaq Aanip aammalumi ilaasa aallarteqatigipajarnikuupput. Tassa taakkua imminnut unammingaatsiartussaapasipput. Aana kiillugu allortillugu, nerfallartillugu periarpaa. Tassalumi aamma makilluinnarpoq torpallallugu iluatsippaa. Aamma taanna oqimaatsukasiusinnaavoq. Uangalu nammineerlunga iluatsinikuunngilara suli taanna. Iita nallormillugu illuinnarmik. Bane 3-mi aamma Iita nallormillugu ilungersualaarluni, tassa aarimmi aamma iluatsipasippaa. Tassa sukangasuumi aamma teknikkilerujussuugami. Qasungasumik ilungersuasinnarluni sukangasuumik pilluni aamma periutsit aamma tassani sakkortusiartuinnartuusaramik. Nallormillugu assaat tutsilluguunerpa imaluunniit avissaqqat. Ja. Nallormillugu. avissaartillugit. Tassa siaarsimanerulaaraluaruni oqinnerusumik pissagaluarpaa. Aap. Taammakkaluartoq iluatsippasippai. Paanitsuumi aamma Aminnguaq ingilluni. Misilippaa iluatsinngitsoorlaarlugulu. Aana Ivinnguaq Aani nallermillugu aamma pivoq. Nallermillugu aamma Ivinnguaq Aani. Aqqarani illuanut. Oqilluinnaraat takuneqarsinnaavoq aqqanngikkaluarluni ingerlaannaq illuatungaa aamma nissinut illuanut nuutseriarlugu makeriaramiuk iluatsippaa. Iitap aamma assanik tutsillugit. Ivinnguaq Aani. Aamma nallermillugu assaat tutsillugit soorlumi taanna periaraa, aap. Illuatungaani iluatsippaa massakkullu illuatungaa. Aammalu iluatsillugu. Aamma taakkua pointit annertulartut pissarsiarineqarsinnaapput ajornalaaramik makeriarnissaat. Tassa makeriutsit ajornarsiartortillugit pointit pissarsiarineqartartut alliartuaartaramik. Soorluuna nallermillugu nissut illutut qaqillugu aamma misilinniarpasiunaraa. Aarimmi. Tassa sakkortulaarpoq aamma taanna. Nissut illutut qaqillugit. Tassa paasinarpoq aamma iluatsinngitsoorpaa. Sungiusarluarsimagaanni tamakkua angineqarsinnaasarput. Paani fireqarmiippoq aamma. Ilulissaninngaanneersoq Pia Jensen aamma taanna ukiorpaalunni qajartortartuuvoq aamma allanngorartaarnermi pikkoriffeqarlunilu angusaqassaartarnikuusoq nalunngilara. Sungiusaasorivaalu nunatsinni pissartaq Carl Peter Jonathansen. Angutini ukiuni arlalinni pissartaasartoq allanngorartaarnermi. Killinganiittoq Carl Peter aamma imminut oqigisorujussuuvoq. Ukioq qassissaassaneq, ukioq qassissaat siunikuunerpoq. Siorna allanngorartaarami Carl Peter assut sukkagami. Naliliisartuulluni angummanniarnalaarunarpoq. Aappi. Massakkut Piap sunaana periarniarnerpaa. Sukangasuumi. Nallermillugu. Aamma. Assaat. Nallermillugu killerakataassimavoq. Nallermillugu aamma oqimaalaarsinnaasarami. Misilikkaluarpaami. Aana Ivinnguaq Aani unissimavoq. Ingerlalluarpoq assut. Tassa Ivinnguaq Aani, Aminnguaq Iitalu. Taakkua ukiuni kingullerni imminnut unamminngaatiartartut naammassipput. Pissanganassaarlu inernerit allattorsimaneqaleriarpata qanoq angusaqarsimassanersut. Pia soorlumi misileqqinniarpasikkaa nallermillugu. Tassa aamma qasuleraanni tamakkua sukangasuumik periagassat oqimaalliartortuusisaramik. Allanngorartaarnermi assaat atungaatsiartaramik assaat qasuleriartortillutik sukangasut aamma qanoruna sakkortoorujussuusarami assannut assut pikkunartarluni. Joo. Pia aamma tassa Unammineq naammassivaa. Tulliulluni piareersarpoq, pasippoq baane 2-mi. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Tanja aamma ukiorpaalunni qajartortartuareernikuuvoq, kisiannili aamma ukiuni kingulliit qassipinerput aamma uninngalaarnikuulluni. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Aamma ataataa Kaalinnguaq Olsvig aamma allanooqattaarnermik pikkorilluinnartuunikuuvoq unammisartuugallarami. Imminut oqaluttuinnarlunilu aamma allanooqattaarnermi makeriutsinik pilersitseqataasarnikuusoq nalunngilara. Tassa inuit allanooqattaarnermi piginnaasallit namminneerlutik makeriutsinik nassaarsimagaangamik saaffiginnittaramik ataatsimeersuarnermi ilanngussilaaqqilutik. Taava tamakku eqqartorneqareerlutik aamma ilanngunneqartaramik makeriagassat assigiinngitsut. Tanjallu ataataa aamma taamatut allanooqattaarnermi makeriutsinik aamma sunniuteqarluarnikuuvoq. Tassa uku arnat naammassippata angutit 20-ninngaanniit 34 ukiullit periartussaapput. Tassanilu aamma pissanganassapput qajartullammanngorniunnermi unammingaatsiartartut. Aamma pilerpata nuannissap aamma isiginnaarlugit. Tassa siorna unammersuarneq naammassinersiorneqarnerani aalajangerneqarnikuuvoq unammersuarneq ukioq manna Nuummi ingerlanneqassasoq. Nuummiut qinnuteqartutuaasimammata unammersuarnissamik. Aappaagu pissanganassaaq sumi kikkut qinnuteqarumaarnersut sinerissaminngaanniit. Tanja Olsvig aallartippoq baane 2-mi. Tassanilu perigassaq siulleq ajornannginnerpaaq taaneqartartoq oqaatsuarasaarneq. Akulaammillugu iluatseqqammerpai, kisianni massakkut oqaatsuarasaarnermut nuuppoq. Aammalumi ajornartorsiutiginit makillugu. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanniit. Soorlu una allanaarattarfik itsimiittussaq Amerikaminngaanneersuugunartoq. Uanga aamma imaat internationalit taaneqartarput soorlu pisortatigoortumik timersoqatigiit kattuffianninngaanniit peqataanngikkaluarlutik aana kattuffiata peqataatittarpai. Tassa taakkualu internationalinik taaneqartarput unammersuartut. Ukioq manna Amerikaminngaanniit, Sverigeminngaanniit, Norgeminngaanniillu peqataasoqarami. Taakkualu aamma unammissutinik tamanut peqataatinneqartarput. Immikkullu internationalitut ujuminnatsinneqartarlutik angusat aallaavigalugit. Nunat allamiugaluarlutik kalaallit periusaat malillugu allanooqattaarnerit, kingusaqattaarnerit aamma nammineerlutik sungiusartaramikkit. Kalaallit periusaat maleqqissaarlugu unammisinneqartarlutik. Nammineq makeriutsinik teknikkinik nutaanik ujarlersinnaatitaanngillat unammersuarnermi peqataassagunik. Tassa kalaallit uagut periutsigut makeriaasigut teknik atorneqartartut atorlugit makikkunik aatsaat pointimik pissarsisussaagami. Taamaattumik aamma pikkoriffiit takullugit aamma tupaallannalaartarpoq ilaatigut. Taama pikkoritsigisinnaasarmata kalaallinut sanillersuussinnaasarlutik aamma. Aamma ukiumi ukiumut Assigiinngeriasaartaramik. Taanna siuariartoqarujussuarlunilu taanna kinguariaallattoqartarpoq allanaattaarnermi. Tassani sungiusarsimaneq aamma apeqqutaasorujussuusarami. Tanja Olsvig ingerlarsorpoq, massakkullu killiffigerpasippaa palluussineq. Saam palluussinermi periatsiknik assigiinngitsut sisamaapput. Niaqoqqulaallugu aappaa sakissat nalaanut massakkut nukeriarpara. Iluutsillugillu. Taava illuanut nuussinnaavoq saamerleq. Ilerperlerluni nuuffiginiarunigit kisianni palluussinerit tamakkersimarpasikkamigit singernermillugu. Tanniap periarniarpasilerpaa. Illuatungaanut aallartippasippoq, svenskiunnguatsiarpoq. Paaniitsimi arnani. Allunaariaqattaarneq. Uani aqqi allattorsimasut takulaarlugit. Kylie Wills USA-minngaanneerpoq. Taakku aamma ingerlaarujoorpoq. Peqqullugu killiffigivaa. Taava Tanniap singernermillugu. Nissup. Tassa siuliani sanilliullugu malugineqarsinnaavoq aamma taliata aappaa qullasinneruvoq taava siaarsimanerulluni. Singernermillugu nissuttutsillugit taanna aamma sakkortunerulaarpoq siulianinngaanniit. Taakku allunaaqattaarfik itsimi palluussineq Amerikkarmiup ingerlappaa aamma iluatsillugu. Palluussineq. Ukua tulleriiaarneri. Akulaammillugu siulliunneqartarpoq. Taava tulliullugu oqaatsiuasaarneq pingajuat peqqullugu. Sisamaat tunuussineq niaqoq qulaallugu. Makisiullu nalaatigut tigullugu. Taava tallimaat tunuussineq niaqoq qulaallugu illuttut tigullugu. Arfernat palluussineq tallit illut niaqoq qulaallugu. Taava arfineq-aappaat palluussineq aappaanik niaqoq qulaallugu. Aappaat sakissap nalaani pisillugu. Taakku massakkut singernermillu pivaat. Iluatsippaa. Aappaani iluatsinngitsoorlugu. Tassani. Taava nalunaarfitsugumi Tanja Olsvig qajaasaarneq ingerlappaa. Aap. Qajaasaarneq. Aamma iluatsillugu aamma illuanut. Suullu iluatsippaa. Tassa arnat pereerpata angutit aamma pisussaapput 20-nik-34 ukiullit. Pakassummillugu. Saami siorna Tanja naalagattaaq malinnaaffigillatsiarpara. Aamma pikkoriffigigaat takuneqarsinnaavoq. Qajaasaarneq pakassummillugu. Makippaa. Usigaalerluni piniarpaa Tanniap. Nammattagaq 5G-nut oqimaasseqartarpoq. Taava Taleq Saatungimiittoq tigummisarpoq, taava Tunuatungiminiittoq allanaasaartat Taleq pakassummut inissillugu aappaa taava illuanut tigullugu makeriagassaalluni. Saninniittoq ulapilaannguatsiaavikkami. Nummer 3, Nipaallattaalaarpunga angutini 20-ni 34-ni unammeqataasussaagama aamma pissangalaarama. Nipaallatigillattaalaarpara. Soorlu una aamma angutini aallartinneqalerunartoq. Allagartarfik 3-mi angutini aallartittoqassimaagunarpoq. Tassa Pavia takusinnaavara ulapingaatsialaartutit. Aap, tassa aaqqissuussatut saaffiginnissutit ulapputigilaartarakkit suli. Tassa saninni nikuikulaallattaasorujussuanngoqqavutit. Aap. Tassa qujanaq marluugatta. Kisianni ingerlagaanni nipaarukkallartarama pissanganera takkuteqqittarami. Okay. Tassa takusinnaasatitut Jenny Olsvig bane 2-mi aamma ingerlarsorpoq. Nammattugajarluni qajaasaarneq. Oqimaalaarsinnaasukasik aamma ingerlappaa. Angutini aamma aallartittoqarsimavoq, allagartarfik nummer 3-mi Pavia Lynge. Aallartissimavoq, oqaatsuaasaarneq pivaa. Aajuku allagartaartut inuit sisamat USA-miik, Ilulissaniik, Nuummiik, una soorlu una aamma USA-meersuugunartoq. Arnani kingulliulluni unammisoq Jenny Olsvig qajaasaarneq bane 2-mi. Ingerlappaa qajaasaarneq isigalerluni. Pakassummillugu qaangiinnarniarpasippaa. Qajaasaarneq isigalerluni naammasserpaseriaramiuk tullissaanut ingerlaqqittussaassooq. Tassa allagartarluni imerusunnartartupilussuuvoq aamma kiattaqartarami assut. Timimullu aamma nukkiornangaatsiarsinnaalluni. Tassa aamma nalunngilara unammisartorpassuusugut, nikuusugut unammisartorpassuit aamma allagartarnermut sungiusanngikkaluarlutik ilaatigut piginnaasaqareertaraluarlutik aamma tassa unamminermi aatsaat siullermi allagartaaq misileqqissinnaasarpaat. Ilaatigut aamma soorunami ukiuunerani allagartaarfiutillit nammineq aamma angerlarsimaffimmi allagartaarfeqartarput arlallit nalunngilakka. Taakkua aamma iluaqutangaatsiartarlutillu takuneqarsinnaasarput qanoq piginnaasaqarneri sungiusarluarsimasut. Tanja-p iluatsinngitsorpaa allanut pilluinnaa tikullugu qajaasaarnermi. Tamatta immikkut Aperiuseqartarunaratta. Ilai sungiusartorujussuusarput ilai unammersuarnerinnarmi pisarpaat allunaaqattaarnerit. Tassa taamaappoq. Aasa. Anoruna. Ukua misilittagartuut piginnaasaqarfigilluartaramikku teknikki qanoq atussanerlugu allunaaqattaarnermi. Taava unammisartut ilarpassuisa allunaaqattaarneq soqutiginngissoqaramikku peqataaffigineq ajorpaat. Soorlu nammineq aamma krydsiliisoqarsinnaasarami unammissut qulingiluani sorliit peqataaffigerusunnerlugit. Ilaasa allunaaqattaarneq pingaartilluarlugu peqataaffigisarpaat ilaasalu allunaaqattaarneq krydsilinngikkaluarlugu unammissut ilaannut peqataasinnaasarput. Tamattami inuit assigiinngitsugassaagatta pikkoriffeqarlutalu sanngiiffeqartaratta. Tamakkua unammersuarnermi pinngitsaaliissutaannginnamik peqataaffiginissaat. Tassa peqataaffigerusutat krydsilerneqarsinnaapput. Unammisartuusugut imaasara taama una ukioq anguniagaqarniarpugut, imaluunniit anguniagaqarniarpunga, qajartullammanngoriarniarpunga, imaluunniit illuatungerluinnaani qajartorneq, imaluunniit allunaaqattaarneq nuannarigakku, imaluunniit qanoq nuannariinnarlugu peqataasartorpassuaqarpoq aamma. Tassa soqutigisaq aallaavigalugu. Nuannisaaqatigiinneq. Una aamma anguniagaqarneq ila soorlu qajartullammanngorniarneq. Pitsaanerit pingasut iluaniinniarsarineq sakkortoorujussuugami. Unammissutinut simasariaqartarami taakkununnga inissinniaraanni. Tassa taamaappoq. Qasujaallisarnerit saniatigullu allunaaqattaarnermut aamma sungiusarnerit. Usiugalerlu qajaasaarneq Tanniap iluatsippaa saamitalerpillu. Illuanullu taama massakkut paarlaateriarlugit. Tanniap aamma minutsit atugai soorlumi naammassinissaminut ungasigunnaarsimassagai. Tanniap aamma ukiorpaalussuarni peqataasoreernikuulluni aamma allunaaqattaarneq pikkoriffigaa takuneqarsinnaavoq. Taakku qaattoorpallappoq. Joo. Tassa qaattoornermi tæppit, allunaaqattaarnermi tæppit pinngitsoorneqarsinnaasarput. Aamma kisianni ilaqarpugut qaattunngivillutik allunaaqattaarsinnaasunik. Ukuninnga allunaasanik allunaaqattaarnermi misilittagaqalaartareernikuulluni eqqarsaatigileraanni qanga kalaallit allunaaq amitsunnguusarsimassooq atortagaat taavalu orsoqartarsimassalluni puisi orsuanik. Ja, taamani allunaaqattaaraangamik qanoruna nukittusarsimatiginerput. Tassa aamma taanna assut eqqarsaatigisarpara. Orsoqarsimaguni, imaluunniit amissimaguni, imaluunniit silissimaguni, amernillu atisaqarsimariarunik aamma peqqattarsimassaaq. Aap. Imaanngilluni. Iluatsinngitsuulaarpaa. Aamma oqarpallakkami qaattoorsimalluni. Qaattoorneq. Anoruna ammartuiaarsimalluni aamma qasilittarami. Aappi. Ukulu aamma ingilluni periarnermi assaat atungaatsialaartarlutik. Tassa allunaaqattaarnermi angutit siullerpaalluni 20.9.34 ukuulinni periartuuvoq Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Bane 3-miippoq. Paviallu aamma allunaaqattaarneq ilungersuaffigilaaraa takusinnaavarput. Soorlu una aamma eqqissiivilluni ingerlaartoq. Imattuaviuteqarpasinngilaq. Tassa takusinnaasattut pisinnaasannguani tamarmik tamaasa malillugit ingerlarujoorpoq aamma. Tassa peqataagaanni unammeqataagaanni pingaarnerpaasaq nuannisaraanni. Taavalu immaqa siuttunut ilaanngikkaluarluni naligipajaakkat unamminerit aamma taanna nuannequtaasarami. Imminut aqqutaanut unammersuarnermut qaangiaraatilaartarnerit. Unammersuarnermut tassa pingaarnerpaaq, nuannernerpaaq. Una qanoruna allunaaqattaarnermi aamma imminut unammillerujussuarneq pisarami. Pisinnaasat agumerisinnaasallu. Una aamma allunaaqattaarnermi minutseqarami. Angumerisinnaasat angorusunnartarput. Ja. Siutequtitaat aappaa peeqqagakku naligiisartut ilaat tusaallattaagakkit skærmi alatallattaartorujussuuara ajutinnerusaarlunga. Joo. Pavia Lynge qajaasaarneq iluatsippaseriaramiuk aamma. Tassa Pavia aamma qajaannarmik timersuuteqanngikkaluarluni håndboldertartuuvoq aamma taanna paarrunnermi iluaqutigingaatsiartaraa malugisarpara. Ukiuni kingullermi peqataagaangami. Ingerlallualaartartukasiuk aamma paarrunnerni. Soorlu una Tanja Olsvig. Sukangasuumut nuuppasippoq. Aatsaannguaq atugarisaa sukangasuartoq soorlu portungaatsiarunarami. Aap. Sukangasuup aappaa pukkinnerulaarami. Inuttaanut tulluarnerpasippoq immaqa taanna. Takusinnaarakkit pisoqartutit illimmi peqataaniarpit? Tassa uanga assakassaga naffassertornikuugakku unammissut amerlanerpaartaat peqataaffiginngitsuussavakka. Kipiseqaraluarlunga naatsumik paarrunneq soorlumi ersernaartorsiorfigilaarlugu kisiannili. Takussuarput piffissaq takusakkumaarpara. Aap. Tanjap kiillugu bane 3-mi sukangasuumi misilikkaluarpaa. Iluatsinngitsooramiullu takussuarput misileqqissaneraa. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq bane 3-mi. Arnani kingullerpaalluni unammeqataasoq allunaaqattaarnermi. Aamma ingerlanera ajorinnagassaarpasinngilaq assut. Arnani unammeqataasut allanaareqattaarnermi amerlasoorsuunngillat. Tassa aamma taanna nammineq toqqarneqarsinnaasarnera aamma ataqqineqartarpoq. Taanna aperiartupallaalaarluni. Kiillugu Tanniap suli tunniutiinnarfigisimanngilaa. Periarniarluni piareersarpoq kiillugu. Assaat avissaartillugit tigoriarlugu allunaasaq kiineqartarpoq niorlu allunaasap qaavanut pisinneqartarluni. Taannalu iluatsissaneraa aamma pissanganarpoq. Aamma tassani timi nammineq imminut oqigisariaqarami nukittuffigineqartariaqarlunilu aamma. Tunumut iluatsingajalluinnaqqissaaraluarlugulu. Aarilmillumi. Iluatsippasippaa. Uu. Tassa ilungersulaaraanni tamakku aamma anguneqarsinnaapput ajunngivissumik. Uanga kiillugumi nerfallartillugu siulliusarami. Taava tullia nerfallartillugu pallortillugu suffana. Aap. Oqaatsigut nassuiaannaatilaarpara. Aani pallortillugu nerfallartillugu. Tanniap kiillugu aamma tassa assak pallortillugu nerfallartillugulu. Tassa assaat tigummineri. Soorlu nerfallartittuusillugu assak pallortillugulu. Tassa siumut kingumullu saatsillugit immaqa taanna nassuerneqarsinnaavoq. Aana. Illuttut iluatsippai. Aap. Tassa minutsit kingulliit atorluarniarlugit. Tanniap iliuuseqapallassinnaavoq sukkasuumik tullissaanut periarnissaminut. Minutsit kingulliit sekundillu aamma pointinut naleqangaatsiarsinnaasarput. Taakkulu periapallakkusukkaanni, pointinnapallakkusukkaanni aamma sukkasuumik ingerlanissaq pisariaqarsinnaasarpoq ilaatigut. Aamma allunaaqattaarfigiarami internationali ingerlaarpoq. Una aamma siunnersortigisaa aamma allunaaqattaallaqqissorsuuvoq. Ja, Amerikaminngaanneersut paanifigiarami top side. Allunaaqattaarnermi aamma pikkorilluinnaqqissaartuunikoq massakkut anniartalersimagami allunaaqattaarneq unitsinnikuusimavaa. Siorna allunaaqattaarfissat suliaralugit qaqigami sukangasuumut. Allunaaqattaarfik pinnguaalugu aallartikkamiuk. Soorlu pinnguaannartoq. Aap. Aqqassanani. Amerikamiooq sekundilersorluni. Sekunderpaaluit atoqqisippai. Sekunderpaarujussuit. Tassa aamma taanna 5 sekundi iluani 1 pointi. Taava 5 sekundiminngaanniit 6 sekundimut qummut ingerlanermini pointimik ataatsimut ilisarput sekundimut. Tassa taamaalilluni pointinik katersisoqarsinnaavoq. 1 minut, 2 minut nivinngattaarniaraanni tallormillugu ila pointerpaaluit pissarsiarineqarsinnaasarput aamma. Tassa. Massakkut saamik misilinniarpasippaa tallormillugu sekundilersorluni. Aarit aallartippoq sekundi. Qanormita. Tassa tupaallatsisoqartarami taamatut. Taanna tassami takusinnaavarput sivisuumik imminut qangatatippoq. Assa. Tassa aamma taanna nuannarineqarluartartut ilagivaat ingammik sivisuulaartumik inissisimaleraanni isiginnaartut pissangaammerlutillu. Assut illialertaramik. Angutit aallartinnialissapput 20-34 ukiullit. Una allaataarfik firemiittoq internationalini peqataasuuvoq. Amerikameersoq. Taava allaataarfik tremeersoq 20-34 ukiulinni Nuummeersoq Pavia Lynge. Saani tigummisserluni iluatsippaa. Taakkua siumuinnaapput. Aamma ilungersunartuupput taakkua tigummisserluni takissutit assigiinngitsut pingasuupput. Naanneq 12 centimeteriuvoq. Taava akulleq 22 centimeteri. Takinerlu 40 centimeteriulluni. Tassa ajornarliartorput taakkua aamma pineri. 12 centimeteri oqinneruvoq. Taava manngernerulaarluni 22. Taava aamma ajornarseriaqqilluni 40. Aana allaataarfik fire topsidep takutippaa nallormillugu. Takutikkamiuk oqitsuaqqamik takutippaa. Aap, aammalu iluatsillugu. Aap. Illuanilluallu iluatsippaa. Nallormillugu. Taava assaat katillugit. Aap. Aamma iluatsippaa. Tassa. Amerikkarmioq aamma ajunngippaseqaaq. Tassa topside suli aamma takuneqarsinnaavoq imminut oqilaartukasiorpasippoq. Suu. Illoqartarneq back-offiilluinnaqqissaartugamiuk aamma taassuma. Tassa siorna allaataarfiit taamatut pinnguaralugit aallartikkamigit aqqanngivikkami. Maani oqaannaraanni ukua allunaaq attornagu qulaannera nallerlugulu aatsaat aqqarunarpoq. Aamma nallormillugu nissut illuttut qooqqaneri manngertukasiugami. Aana allaataarfik tremi. Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq. Aamma iluatseqaa. Fallartillugu. Siumoortortai soorlu pinnanngitsunut moortortai pingai. Aap. Uku aamma nerfallartillugu siumoorneri. Sakkortugamik siumoorniarneri. International soorlu unittoq. Pavia Lynge 20-34 ukiulinni angutini siullerpaalluni unammisuuvoq. Tullissai angutit 20-34 ukiullit aamma piareersimasimassapput. Taakkulu Naliliisartuninngaanniit aamma piareertoqarniariarpat aallartinnissaat ilimanarluinnaqqissaarpoq qanittunnguakkut. Tassa allanngorartarfiit ataatsikkut sisamat ingerlanneqarsinnaapput naliliisartunik naammattunik peqaraanni. Allanngorartarnerit piffissarujussuarmik aamma tigusisaramik inuppassuit imaluunniit allanngorartartussat amerlalluinneraangata unnussuarmut allanngorartarneq ingerlanneqarsinnaasarpoq aamma. Taamaattumik aamma naliliisartut arlallit atorfissaqartinneqartarput. Tassa ungasinngitsumi uanngaanniit nikuittaaqassaanga piareersarniarsarisaqassagama. Aap, tassa aamma illit 20-ninngaanniit 34 ukuulinnut peqataasussaavutit. Siorna qanormaanna angusaqarpit? Siorna allanngorartarnermi seksinngorunarpunga. Taava uaniit ukiut siornalisertut takupallalaassuara. 192-erunarpunga. 192 pointit. Tassa pissartanngornikoq 500 pointit angusarpai pissartanngortartut. Sisimiuninngaanneersut, Ilulissaninngaanneersut aamma taamatut unammingaatsiarsinnaasarput, tassa taakkua tupinnalaartartukasiupput qanoq imminnut oqigitigineri takulerlugit. Aajuna 192 pointersimavunga siorna. Joo. Taava siorna etsinngortoq Carl Peter Jonathansen 552 pointersimavoq. Tassa. Tallit paarlatsillugit. Periaraluarpaa. Aamma sungiusarsimanagu taanna pikkunartukullaalaarami. Pingasumi. Massakkut soorluuna assaat katillugit piniarai. Aajuna. Tigummisserluni. Tigummisserluni piniarpaa. Tigummisserluni siumuinnaq taakkua periarneqartarput ila. Suu, siumuinnaq periarneqartarpoq. Una naanneq 12 centimeteri takissuseqarpoq. Taava tullia 22 centimeteri. Takinerlu 40 centimeteri takissuseqarluni. Joo. Aamma Paaviap ajunngivissumik kusanavissumik iluatsippaa. Aamma tassani periutsi taanna periuseq makerigassaq aamma imminut oqigilaartariaqarami. Suu. Nukittuffigilaartariaqarlunilu aamma. Taava illuanik tigummisserluni pereerunigit illuttut tigummisserluni aamma pineqartarput. Taakkua 12 centimeteri illuttut paaralugit allunaaq qulaanneqariartarpoq. 12 centimeteri pineqareerpat 22 centimeteri illuttut aamma periarneqartarpoq. Taavalu tigummisserluni kingulleq 40 centimeteri illuttut. Aamma aana tutsillugit. Tassa angutit 20-ninngaanniit 34 ukiulinni Pavia Lynge kisiartaalluni massakkut allanngorartaarallarpoq. Tulliuttut immaqa aana naliliisartunik ajornartorsiuteqalaartoqartoq naluara, kisianni tassa piareersarpasittut takusinnaavagut maanngaanniit. Neriussuugullu aamma taakkua arlariinngorlutik aallartipallakkumaartut piffissaraasiit ingerlapallalereerami. Unnussuarmussanngippata aamma ingerlalluartariaqarput naliliisartut arlariinngorlutik. Taannalu sulissutigerpasippaat massakkut aaqqissuisut. Aana 22. Soorlu una qaangiinnalerunarai tigummissarluni. Tikermik. Tassa Tikermik allunaasaq imminut kiveqarluni allunaasaq qulaateriassavaa, qarsuteriassavaa. Kisianni aamma siumut. Imaannaanngilartukasiuvoq. Siumut tunummullu periagassaavoq aamma taanna. Aarit. Makippaa. Atiminik makippaa. Tikerminik una, aa. Aviliunga, Tikerminik aamma illuatungaa. Talerpik. Tunummut pivai. Sakkut qiterlerminik. Iluatsillugulumi qiterlerminik massakkut Talerpik. Aamma Talerpik saaminnereerluni Talerpik nuuppoq. Aamma ajunngilluinnartumik pointit aamma taakku annertulaaramik iluatsippai. Mikileqqamik mangaallagilaarpaa. Saama taakkua nukersornangaatsiaramik inussat nukeqarluartariaqaramik, nukittusariaqaramik imminut kivinnermi. Taavalu qarsunniarnerani tikiinnarmik, qiterliinnarmik, kilaannarmilluunniit paarineq qarsunniarnerani nukkiornangaatsiartarluni. Nallermillugumi nuuppoq. Pavia Lynge, Nuuk. Aammalu iluatsillugu. Taava illuatungaanut. Saamik niumi saamerleq allunaaqaamik piseriarlugu. Qulaateriassavaa. Iluatsillugulumi aamma. Tassa assaat avissaartillugit nallermillugu periarpaa. Taava assaat tutsillugit soorlumi aamma periariannaassagaa. Pavia Lynge minutsini aamma nakkutigisimassavai. Tassa naliliisartup minutsit qassit ingerlanersut taasarpai. Taava unammisup naatsorsorsinnaalertarpaa qanoq suli periarfissaqartiginerluni makeriarnissaminut periagassat tulliit eqqarsaatigalugit. Uanga siorna naaqattaarama, siunnersortigisara killinniittoq oqarfiginikuuara 15 minutsit qasungasumik periassavara, sapinngikkukku 15 minutserpat ilisimatilaariga. Taava 15 minutsereermat sukangasumut nuuppunga. Aap. Pavia Lynge, Unngooq, qujavugut. Tassa taamaalilluni angutini inersimasuni 20-nik 34-nikuulinni periartoq siulleq naammassivoq. Startnummer uilaariarlugu. Aap. Illuatungaani. Qanoq? Suu. Aap, tassa. Oqaluttooqatiga Nukannguaq Knudsen aamma unammisussaagami piareersaq. Mammuniut piareerpallakkaa kisianni Nukannguaq unammereeruni aamma maanngaqqinnissaa ilimanarpoq. No. Yes. Tassa inersimasut piareersarpasippaani itsimi Sinni Tobiassen Nuuk. Joo. Sinni Tobiassen aamma siornaakkunnilu aamma angusaqassaartartut ilagivaat. Aappi. Aamma taanna Sinni siorna 19-iinnarnik ukioqarluni inersimasunut aamma inummillerluarluni normu 2-nngornikuuvoq katinnerani. Massakkut ukiussamini 20-leeqqammerluni inersimasunut peqataaqqippoq. Tassalu inersimasuni pituttorsimalerluni unammisartuni. Aappi. Tassa Sinniip aamma allagaqartarneq soqutiginerpaanikuunnginnamiuk ukioq manna pissanganassaaq qanoq siornamut sanilliullugu arlaatigut siuariaateqarsimassanersoq allagaqartarnermi. Tassami qajartullammanngorniunnermi allagaqartarneq aamma pingaaruteqarluinnartuugami pikkoriffiginissaa. Taava paanituumi aamma piareersarpoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa Kuluk aamma siornatigut Nuummiuni peqataasarnikuuvoq, Sisimiunut nuunnikuugami siorna Sisimiormiunullu peqataalerluni. Kuluk aamma meerannguulluni Sinniilu atuaqatiginikuugamik qajartortuleqatigipajaarnikuupput. Sinni aamma, Kuluk aamma qajamut ukiorpaalunni massakkut peqataasareerluni misilittagartuunut akuulernikuuvoq, naliliisartutullu massakkut aamma ingerlalluni. Aamma allagaqartarfiit ilai qasukkalaarsimagunaramik piareersarneqarput, iluarsartuunneqalaarlutik sukaterneqarput. Allunaasaq aamma nutaajalluni atoqattaarneqareernermini aamma tasilaarsinnaasarami. Taamaattumik allunaasat aaqqissuunneqarallarput bane 2, 3-mi 4-milu. Kisianni tassa takusinnaasarput malillugu bane 1-imi Sinni Tobiassen piareersarpoq. Kuluk Jensen Poulsen bane 2-mi aamma piareersarluni. Aappi. Aappi. Joo. Naattarfik 4-mi soorluuna Maasinnguaq taakaniinniarunartoq 4-mi. Tunguaq. Maasinnguaq qanormaa Brandti. Suu. Sisimiuninngaanneersoq. Aana ukiaq. Startnummer 87-iugunarpoq. Soorluuna Kuluk aallartittoq. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Akulaamillu iluatsereeramiuk oqaatsuaasarnermut nuuppoq. Tassa Kuluk Jensen Poulsen Nuummiugallarmat mikisarsuuterlu aamma aliikkutaasarnikuugatsigu Qajaq Nuummi. Kulullu immitsinnut taaguuteqalertinnikuuvugut. Kulu Kaas, Pavia Kaas. Tassa immitsinnut periulaartaratta aamma. Nuannequtaasartut tamakkua. Massakkut aamma qajartortartorpaaluit Kulu Kaas aamma taakkulernikuuaat. Kuluk Jensen Poulsen. Tilluarpoq aamma. Periakkani tulliit iluatsippai. Kisianni oqaatsuasaarnermi kingumut naamigooq. Iluatsinngitsooramiuk tullissaani ingerlaqqippoq. Peqqullugu. Tassa taanna aamma oqimaalaarsinnaasarpoq. Assak, qanormaanna. Uani Nissut Peqiffiata nalaani tassanngaanniit nikittussaannginnami. Taanna nukittuffigilaaraanni iluatsinneqartarpoq. Saallaqqaammut sungiusaleqqaarlugu pikkunartarami taanna manngilaarluni. Taava teknikki aamma nassaariniagassaami namminermut naleqqussarlugu qanoq oqinnerusumik periarsinnaanerlugu. Taakku Sinni aamma aallartissimavoq. Sinni Tobiassen. Peqqullugu. Aana ajornanngitsuaqqamik pivaa. Illalaaginnarpoq, oqarpasippaa assut. Tassa Sinni siorna allanngortarnermi aamma angusaqassarnerpaat ilaginnginnamikku ukioq manna qanormi taava sungiusarsimatigissava? Aana tunuussinerpivaa iluatsillugulu. Illuanut iluatsippai. Saam tunuussineq sakkortulaarpoq. Qiteq naallu assoortaaqaramik. Uanngaanniit nikuikkallalerpunga. Aappi. Tassa imaattoq Nukannguaq Knudsen aamma Sisimiormiut atorfissaqartippalukkamikku unammeqataasa. Taavalu unammisussaalluni aamma piareersalaarnissaanut periarfissaqalaarniassagami Kununnguarlia. Nukannguaq ingerlagallarpoq. Tassa bane 1-imi Sinni Tobiassen ingerlarujoorpoq. Ukua massakkut aamma periarneqartut pointikitsunnguugaluarlutik kisianni aamma timimut naanut nissunullu assoornangaatsiarsinnaasaramik. Taamaattumik aamma tassani aamma qasujaassuseqarnissaq allanngorartarnermi pingaaruteqartarpoq. Massakkut palluussineq. Iluatsippaa siulliit periakkani, tallimat paarlaakkamigit inissisimaneri aamma taakkua aallaqqaataaniit illuanillu aamma iluatsippai. Tassa allanngorartarnermi timersortartut allat makkua timersuutinik naalerneq qarleeqqat qarlittaanilluunniit peqartartut nalunngilagut, kisianni allanngorartarnermi tamakkuninnga timersuutinik atuinngikkaluarluni koopoqarluni, qarlinnut koopoqarluni tassa pitsaanerpaarpaajusarami allunaaseq pujaannerusarami atisanut. Taamaalluni kataqqajaannginnerusarluni koopoqarluni unammigaanni. Makkuninnga timersuutinik naalerneq qarleqaraanni allunaaseq pujappallaarluni iluatsinngitsuukkatut amerlasinnaasarami. Taamaattumik allanngorartarnermi qarlinnut koopoqarluni tassa pitsaanerpaajusarpoq. Minutsit unitsikkallarneqarput Sinniip allaneqartarfia qasussimarpasikkami sukanneqalaartussaammat. Kisianni Kulik Jensen Poulsen paanituumi ingerlarsorpoq. Massakkut una suna singernermallugu illuinnarmik. Illuinnaanik tikullugu. Makeriassavaa aamma taanna pikkunalaarsinnaasarpoq. Tassa illuinnakkaannartussaagaluarami kisianni nissumi aappaa atutsikkamiuk iluatsinngitsoorpaa. Kuluk. Bane 3-mi aamma aallartissimavoq Christian Evaldsen, Nuuk. Titsi, ulluinnarni Titsi. Titsi aamma tassa inuusuttuaraannguullunili qajartortalernikuuvoq. Tamatutaarlu aamma allaneqartarneq pikkorilluinnarfigalugu unammeqataasarnikuuvoq. Ukiuni kingullerni marlunnikkunni pingasuni aamma uninngalaarnikuugami. Massakkullu aamma aallarteqqinnerat aamma assut nuannerpoq. Titsi aamma qajartortartuinnaani håndboldi isikkumalu aamma arsarneq aalluttarnikuugamigit ajunngivissumik aamma ingerlasarnikuuvoq. Massakkullu pauseqqanikuunermini aallarteqqinnerminilu qanoq angusaqarumaarnera aamma pissanganassooq malinnaaffigissallugu. Tassa unamminermi periarnermi nunaqqataasut ikiuussinnaasarput periagaq sorliunersoq eqqaasilaartarlugu ussersuutilaarsinnaavaa aamma. Ukua periagassat unammissutit katillugit saamitalerput ilanngullugit 156-iugamik. Qanormita pissanganaq. Aappi. Tassa aamma bane 4-mi aallartikkami Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq. Aamma taanna aatsaat siorna siullerpaamik unammersuarnermut peqataanikuuvoq. Tassalu ukioq siulleq aamma ilinniarfigiuaannartarami ukiut tullissaani pitsanngoriarsimanissaq aamma naatsorsuutaajuaannartarami pissanganassaaq qanoq siuariartigisimanissaa. Tassa inuk aamma qiimasuugami Maasinnguaq siorna aliikkusersuilaavittarpoq. Aappi. Tassa massakkut baanit tamakkerlutik atorneqarsimalerput, bane 1, 2, 3, 4. Taamaalilluni unammersuarnermi unammeqataasut ingerlalertupallalernissaat unnussiinngikkaluarlutik immaqa naammassiumaartut ilimanarsinnaarpasippoq. Tassa Maasinnguup aamma panimminut, ornerminut tapersersuilluni qajartortalernikuuvoq. Maannga aallassimaalerluta oqaatiginikuuaa tapersersuinini aallullugu tamaannaqataaniarluni. Tassa ilaqutariittut timersuutigineqarpoq aamma qajaq. Qajartortarneq, allanerattaartarneq. Taavalu tapersersoqatigiiffiulluni. Allagartarfik 2-mi Kuluk usingajalerluni. Ajaasaarneq usingajalerluni. Tassa angutini TG-lu nammattaaq atorneqartarpoq. Ukkuluk. Aamma nammattagaq 10 kilo. Oqimaalaartukasiusarami. Unammisut ilaannut aamma ajornalaarsinnaasarpoq makeriarnissat qajaasaarnermi. Soorlu qajaasaarneq pikkoriffiuvallaarneq ajorakku uannut oqimaangaatsialaartarpoq. Aamma allagaqartarnermi pikkorinnerpaamik ajorama. Peqataaniaannarlugu aamma peqataasoqartarmat aamma tamakkua aqqulaartarpagut. Tassa allagaqartarnermut aamma pikkorinnerpaanngikkaluarluni paarrunnertaanut qanoruna siullernut ilaasoqakkajuttarpoq aamma. Taava aamma una aamma qanoq killormuua. Tassa Inussivik akeqanngilaq, iserneq akeqanngilaq, kikkulluunniit Nuummiittut isiginnaariarsinnaapput aamma. Inussivimut iseruit, paanitaanut piguit, talerpiata tungaanut aallaannassaatit. Paaniitsimi Sinni Tobiassen qajaasaarnernut nuussimavoq. Sinni aamma ukiut kingullerni angusaqassaartarnermigut allagaqartarnermi aamma aalajangiisuusinnaalluartoq massakkut allagaqartarneq ingerlappaa. Sinniip iluatsinngitsoorpaa qajaasaarnermi pakassumminneq. Allagaqartarnermi nukippassuit atorneqartarmata kiagunnartukasiusarpoq. Imerusunnarsinnaasarlunilu aamma assut. Taamaattumik. Tassa allagaqartarnermi inersuup ilua kissarujussuartutut misiginarsoorsinnaasarami. Kissakkiartornermi aamma allagaqartarneq sakkortusaarami nukersorfiungaatsiarlunilu. Imerusunnangaatsiartarlunilu. Nukersornangaatsiarnartarpoq. Sutavanniinnaat imermik aamma iluassaaq. Una qanoq toqqoriartuinnarpara. Sinni Tobiassen ajornartorsiutigilaarpaa usiagalerluni makinneq qajaasaarluni. Tassa aamma taanna sungiusarsimagaanni aamma oqitsunnguamik makinneqarsinnaasarpoq imminut aamma oqigilaaraanni. Sinni paarrunnernut aamma nukittuukasiusarpoq. Kisianni aamma allagaqartarnermut nukiit allat atorneqartarmata. Immikkut aamma taanna sungiusagassaasarpoq ukiuunerani immaqa atorluaraanni tassa unammersuarnermi angusaqassaassutaasarsinnaalluni. Siorna naatsumik paarrunnermi tuujuvoq. Yes. Uani. Tassa oqaluttuulluta imerusunnarsisoq. Aatsaat misilikkatigut oqaluttuulluta imerusunnarsisorami. Naamik, Sinniip iluatsinngitsoorpaa tullianut ingerlaqqinniarluni aalajangerpasippoq. Aajuna Kuluka aamma allaat 2 meter sukangasumut nuussimavoq. Skærmi isiginerma qajutilaaruarpara. Kuluk Jensen Poulsen. tiguinnarlugu. Assaat avissaartillugit. Nerfallartillugu, pallortillugu. Ilinniaqqusilerpaa tunumut aammalumi iluatsillugu. Assaat tutsillugit, nerfallartillugu, pallortillugulu. Aamma tunumut ilimanarsinnaavoq periaraa kisiat. Tassa tunumut periarlugu oqinnerusuusisarami siumut sungiusarluarsimanngikkaanni piuminaassinnaasarluni imminut oqigallaanngikkaanni. Kulup ajornartorsiuteqqusilaarpai Sukangasuumi periakkani. Nerfallartillugu. Soorlu. Tunumut periassagaa ilimanarpoq ukua siulliit tunumoornikuugamigit. Tassa aamma pitsaanerusarpoq siumuui sapersaatigisimagaanni ukua tunumoortortut taannaai pinissaat pingaaruteqarninnguinnartarput. Tassa aamma eqqaasinnaavarput unammersuarnermi TV-kkut aallakaatitsineq meeqqat inersimasut kisimik aallakaatinneqartassammatagooq meeqqat aallakaatinneqartassanngillat. Taamatut KNR TV isumaqatigiissuteqarnikuusimagami. Tassa inersimasut kisimik unammersuarnaallugu aallakaatinneqartarumaarput toqqaannartumik TV-kkut. Aana Kulup nallermillugu. Allunaasaq kiillugu. Kiillugu una. Tunumut iluatsinngitsoorpaa misilikkaluarpaami. Misileqqinniarpasinngilaa soorlumi tullissaani ingerlaqqinniartoq. Imaluunniit misileqqinniarpasippaa aajuna. Kuluk Jensen Poulsen. Tunumut Tassa, iluatsillugulumi aamma. Kuluk ajunngilaq torrak. Allunaariartarfik etsimut tullinnguuttoq soorlu una Carl Peter Jonathansen taaneqarpaluttoq aamma. Bane 3-mi Christian Evaldsen Nuuk Titsi aamma ingerlarsoriorpoq suli. Tassa una aamma nammaassaariarneq qangatilluni misilikkaluarpaa. Kisianni aamma taanna teknikkeqaramik immikkuullaralaartumik. Tassa nammaassaariarneq qangatilluni siumortaa una akuttusuunik takusarparput teknik una aamma sakkortulaartarami siumuua. Taava kingumut ajornannginnerulluni. Christian Evaldsen Sukangasuumut nuuppoq bane 3-mi. Titsi aamma niukkaagaluaqalu angisoorsuunnginnami uattulli. Naamik. Uagutsitulli. Naamik. Tassa naammaqqissaaqqarpasippoq allunaasaq Titsimut. Sukangasuumi periagassat aamma imaannaanngitsukasiusarmata aqequtissaminik matrassimik aamma nakkaqinagami iluatsillugu tigusivoq. Aqinnerussammat matrassi qaleriarmat marlunnik. Aarit, taava tulluarnerulerpoq inuttaanut. Imaluunniit ikorfatut taassanerpagut. Aa, suliuna pisinnaasukasik ajornartorsiutiginngillugu siumut makeriarlugu tunummut iluatsippai massakkut assanik paarlaatseriarlugit inissisimaleri asserluinnaanik makeriassaaq. Sukangasumik nuannermini uannut maluginialaarpara, sekundilersornerit qaangiinnarpai. Ja, aappi. Saama sukangasumik qanoq sinnerinut nukissaqarnissamut iluaqutilaqarsinnaavoq, imatut sekundilersornerit pinnginnamigit. Illuinnarmik imminut kivissimaarneq assannut nukkiornangaatsiartarami. 5 sekundimiilli aatsaat pointinnannerit aallartittarlutik. Joo. Aattoriavissorpakkit. Joo. Titsi soorlumi naammassisoq uniinnarpasippoq. Periakkani oqeerpasivillugu periaraluarai tiguinnarluikkut tassa unippoq. Aammami tassani immaqa sungiusarneqarpianngeriarami naammatsiinnarpoq. Aani firemi Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq aamma suli ingerlarsorujoorpoq. Aani Kuluk nallermillugu. Qarlikka taarsippallalerpakka. Qanilliartuinnarama. Aappi. Tassa Nukannguaq aamma unammeqataasussaagami piareersartariaqarami ingerlavoq. Uanga mikrofon marlunngorlugu oqalorusoorsinnaassaagut. Naa. Kisianni baane firemi Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq. Allooqattaarnermi suli ingerlarujoorpoq. Ingilluni makeriagassaq periarnissaanut piareersarpoq. Tassa aamma allooqattaarnermi periagasat assigiinngitsut immikkuullarissunik teknikkeqarlutik aamma makeriarneqarsinnaasarmata sungiusalaarsimanissaat.